Oi, tatkíto. Omé bí apin dotobon domare nai? Dotobo piyam. Are, oko lugurun nokké dé? Omé bí apin donum domar émnam sin no kinma bidu je. Ngo kapé kinyén? Ngokké oino ager kamane, ngo bímé raki gomna dupa nama. Aro tun magbore. Omé bí agom dém lugabdu. No lajjaku kami tanmi gel agom dém lulapé. Ai, okkom mami pana agom luton nani. Omé bí apin donum doman, are tannam bísini tanmurdan. Are, agom do lega por okko bettabak bí jonjal panam kamara. Ne oino agom dum. Ai, kangkam bí goling ta. Ngau tatsui. Ai, ba magbore. Omé gangel kok. No tani damu tu. Lekeké, lekeké asin né kumatu. Oko lekeké asin né gayekun, no pang ngo émpé kayé. Agomém lubimílo aimaya. Ngo ukum agerém geryéné, ngo bímé kasil duyéné. Lubimílo aimaya ko. Kai. O ma. Sobda, sobda to ma. Sobda. Hah? Sé kon? Are? Alang té kapikan? Kapisin nang magbore, ore mipak taro wona. O ma lukuto? Babo kapisin ma, malo school lo kettab dodo, pira sudodo ikang. Aiye kupéyam, koyong malis bika. Aro padei, nolu ngok dayam doye. Omma, supak kolokké, oka imuloi, ngom lubisulang. Dei omma. Sa, ngo. Ai, gabo kangku. Ngo gelen pokang. Omma, gabo kangku. Gabo kangku. Hei, ora kumar ke balu. Aya barun paman. Ramjin batok. Batok. Lomdan aram bati kem bangap tok. Aram bangap gela pa school gela pa. No darian dari ma ngokin mang, no bangap pe lagi. Agam gela mai no. Mémang, ngom dolung lopé gíbotékui. Ngo babu agolém asiné odungku. Nok baboi kamané? Bí office gíkang. Nok yoboi buluka? Bulu dung. O, yigo Buson. Yigo édíl gípírun? Aila gídun, ngarangol dula kinsoi mamun, gísato yigo. Kapé kinsoyen? Miré mérangé malang. Miré mérangé yapko kirki mokap sémílo, bairo dekko jenggul dudaggom tatbéngma. Odokké tanié ngasollo, miré méralok métin sukap gémílo, kangkinma. Kangkinmang nolu. Odokké, mirém tani kídídok asin kídídém ngo tani asinémpé mémang. Simin sirugom yang darian asin dunggom, ngo édémpé pang médak. Yíggan oko agom médémpé lurun, ngokko rémsin kinpíma bidumalang. Kinpímang. No kinpínggélasin appídé no kinmanémpé somola dung no. Hai kowa, ko bí mala manggasak gémapé ngok umso luadu je no? Minna, nok lédulo ngo luposuma. No émpé pongkok do poganggéla, minsurungémpé ué ué émna janggol duyok. Ngo mamok lédulo pak luposudung. Okkom dunga no? Ai okkom to? Édémpé ma. Ai, no okkom mala mara lukuto? Oko, no okkom nangam lukuto? Lukuto, édémpé lusapoyo. Yígga, agomém kapé botta jiném lupénam mana érém kinsugéla agomém lulang. Noka okkom kindang, ha? Noka okkom kindang? Dekkom daggom, iki tammém Buson daggom, édém karkuri dakko. Nommar édémpé iyépé émna mémangai ngo. Yíggang okkom iton, ngokko imurar kiton? No imurma. Ngo pang mémurune dé. Nolu sé koné sém gíbolangkula, sido poraiyépé émna pang ngo métagai. Émpigél nolu sido gíbogékul so, koné sém, pangnam yang dariapé sido nolu agerém germol latun. No mépangkumané, nok baimang kuma. Mépama nolu. Édík lambila kaibí, nok milbodém tani ban motagai. Mépatokuma nolu édém. Sé koné sém supak nolu, pangnampé imol latuna. Oi kowa, kora tani appíng agerém gerparang. Noluko bi tukuna makuna jat dé, sampi nukum no duna té birakbo. Nokképé no mirémé. Nolu mirémé sula, ngok kerala gutun sula agom luyok. Ngo noluk kémpin mirémé ngo tayumpé médak. Thu! Kapikan? Kangkan? No kalaksi kapikan? Hah? Kapikan? Ngo kindak. No lumanggom ngo kindak. Malok pundak do nom. Damnam damalang. Sé damtoi. Mai gadung koto. Nolum ngo. Hei, ngo. Hei. Kayamma, no sido duglagima. Séraso, tanié dumang. Taniém gésuna, uyo dudak sido. Uyo anulu. Kai, gítuku. Oter? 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 Ai, kangkan mano okolo gubudan? Ala nok, mirém mésula gutun sul duna nok nani, odokké nok néngélém tattaku. Oter! Oi Oter! Are? Oi, duboto! Oter! Kangkan? Are?